Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пулчӗ. Ӑна Мускаври Кремль керменӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ирттерчӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тӗп ыйту – Раҫҫей регионӗсен аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне палӑртса вӗсен тупӑшулӑхне ӳстересси. Ҫӗршыв ертӳҫи кашни тӑрӑхрах конкуренци пулмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх корпорацисем пуҫ пулса тӑракан нумай ӗҫ-хӗлте усламҫӑсен те хевти ҫитнӗ пулӗччӗ. Тупӑшулӑха аталантарас тесе 3 ҫул каялла ятарлӑ стандарт ҫирӗплетнӗ. Анчах хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлесе кайманнине палӑртрӗ Владимир Путин. Ларура сӑмах калакансем ҫул-йӗрсене тирпейлесе тӑрассинче, ҫурт-йӗр ҫӗклессинче, халӑха йӑла ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтерессинче усламҫӑсен тӳпи малашне пысӑкрах пулмаллине каларӗҫ.